Prezidente Komisaun Funsaun Públika aprezenta Planu Reforma Administrasaun Públika ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Prezidente KFP Agostinho Latêncio de Deus hateten, KFP finaliza ona diagnóstiku ba funsionáriu públiku, ho objetivu atu buka hatene kona-ba forsa traballu iha ministériu sira. Nune'e liuhusi enkontru Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Prezidente KFP aprezenta ona rezultadu diagnóstiku no planu reforma administrasaun públika ba xefe governu. Relatóriu diagnóstiku ne'e, Prezidente KFP entrega bazeia ba orientasaun husi Primeiru-Ministru iha fulan hirak liubá atu halo servisu rua, ida mak halo diagnóstika ba forsa traballu iha liña ministériu, no seluk mak aprezenta planu ba reforma administrasaun públika, liuliu parte rekursu umanu nian. Ohin Komisaun da Funsaun Públika kuatru mandatu mai hato'o relatóriu ne'ebé maka bazeia ba orientasaun Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru iha fulan hirak liubá atu hala'o servisu rua. Servisu ida mak halo diagnóstiku ba liña ministeriál sira atu hatene forsa de traballu funsionáriu nian, kona-ba situasaun atuál hosi funsionáriu tomak. I segundu orientasoens maka Komisaun Funsaun Públika kuatru mandatu ke aprezenta planu reforma da administrasaun públika iha parte rekursus umanus nian ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Entaun, ami finaliza ona servisu ida-ne'e, i ohin mai hato'o ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, i ao mesmo tempo atu husu mós orientasoens ruma liga ho komponente sira ne'ebé maka hola parte iha reforma nian. I ohin ami hetan ona orientasoens, maibé sei hato'o mós tuir orientasoens ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, Komisaun Funsaun Públika sei aprezenta iha Konsellu Ministru ba nia finalidade. Ita haree ba ita-nia diagnóstiku ida-ne'e, primeiru ita haree katak ita la iha kontrolu ba tamañu, tamañu ne'e katak totál funsionáriu públiku nian. Ita kuandu haree iha SIGAP, iha sistema funsaun públika, ita iha por volta de 36 ou 37 mil. Mas kuandu ita haree ba, haree parte salariál, kuaze 50 mil resin maka fulan simu saláriu. Signifika katak ita iha hela por volta de 20 mil hanesan ne'e, ou até 20 mil hanesan ne'e ita ladún iha kontrolu. Ne'e primeiru. Situasaun segundu maka ita haree dehan ita-nia problemas mós iha problema saláriu. Ita iha entre ministériu ida ho ministériu seluk, ida-idak iha nia definisaun ba saláriu sira. Ita-nia problema prinsipál balu maka ita-nia ajente da administrasaun públika ne'ebé maka rekruta hela iha kada liña ministeriais, tantu ajente administrasaun ou kazuais sira, ne'ebé maka la bem definidu i ladún define nia funsoens ne'e saida, montante salariál hira mak nia tenke hetan. Bazeia ba rezultadu diagnóstiku ne'e, KFP deteta katak seidauk iha kontrolu di'ak ba tamañu ka totál funsionáriu públiku nian. Aleinde ne'e, iha sistema funsaun públika ho naran SIGAP, rejista funsionáriu hamutuk 37.000, maibé iha parte salariál nian, rejista funsionáriu 5.000 resin mak kada fulan asesu ba saláriu. Tanba ne'e Prezidente KFP preokupa, KFP iha funsionáriu hamutuk 2.000 mak ladún iha kontrolu ho di'ak situasaun seluk kona-ba saláriu, tanba ministériu seluk definisaun ba saláriu la hanesan. Entretantu, ho rezultadu ne'ebé iha, xefe governu kontinua fó orientasaun ba KFP atu halo aprezentasaun ida iha reuniaun Konsellu Ministru tuirmai, atu nune'e bele to'o iha konkluzaun finál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.